furnish room. Di most a dem yuh see a foreign a hype and a gwaan, a furnish room dem get. Mi a tell yuh, a furnish room. A furnish room. It's not fi dem furniture. Thank you. Somebody seh Bernard feel. Casey, thank you, Casey. It's furnish room. Guys, unu go and send up di gift dem fi Uncle Derek. But Ivan, your style. Try to get styles. Ivan. Come on, guys. Come on. Exactly, Uncle. Yuh nuh hear she bother seh everything in our place come with it. Eh? Nuh buy nothing put in deh. She nuh buy nothing put inna di room and a fi her furniture dem. And not only that, yuh know, Derek, if she nuh have no papers, di place nuh rent inna her name. No, she have papers inna country. Name it rent inna. And if she nuh have no papers, di can't. If she nuh have no social, di can't. Look here now, look here now, look here now. Dem dig inna di people dem country. Dem don't have no landing paper. Dem nuh have no landing paper. When dem reach di people dem country, dem stamp yuh. No landing paper. Uncle seh, "A plane mi a tek. A plane mi a tek." Dem seh, dem nuh have no landing paper, bloodclaat. Whoa. Dem a legal, dem country, dem legal, legal. Yeah, manager Derek, no landing papers. Bumboclaat. Yuh know seh, memba seh, yuh know, memba seh when yuh got people, di people dem country, yuh have to go through immigration. 'Cause, like, memba seh, yuh know, if yuh go to di people dem country, yuh can come off a di plane and dem put it pon di next plane fi come back a Jamaica. Dem can't do it, so. Yuh must see di place weh yuh go, and yuh can't come out a di building. No landing papers, Derek. I just joking, my man. I joking, my man. Tap up di screen, guy. Tap up di screen. Tap up di screen. Happy birthday, Uncle. I wish you many more. Yeah, beg of something. Alright, baby. Yeah, mi deh yah, mi deh yah, mi deh yah, people deh yah. Uncle Derek deh yah. Mitchie. Drink some water. Mister, eh? What, Mitchie? Eh? Weh yuh a seh, PNP lady? Eh? Weh yuh seh, Derek? Yeah, PNP. Who? Who yuh a talk to? You. You. A nuh mi yuh a talk to, Derek. So yuh a nuh PNP? Yuh a Labourite, Derek. Alright, Auntie, yuh a Labourite. I fuck with Mitchie. Oh. Oh. Mitchie, mi a fuck with yuh. Of course yuh a fuck with mi, 'cause mi coulda never be a PNP. Yuh crazy? But my family dem a PNP. Mi nuh business who a PNP, no, mi My family a PNP. So, Mitchie, yuh know what yuh put on yuh green when yuh ready? Whole a Westmoreland a PNP. Eh? Yeah. Mitchie? But Derek, mi nah go deh deh. Weh yuh go deh? Weh seh yuh go deh? Mi nah go deh a Jamaica when election, Derek. Yuh nah go have on yuh green up deh. But it nah go mek no sense. It cyaan mek sense. Whole a dem, whole a dem who a foreign, dem jump up and seh, dem jump and dem have dem radio lock. Dem TV lock and dem phone lock. YouTube live, man. YouTube live. YouTube Live, we watch it pan. Mi a go watch it pan Cliff Hughes. Mi a go watch it pan YouTube pan Cliff Hughes, yes. And mi and mi friend a go talk bout it. Mi and mi Labourite friend. We a go deh pan and we a go watch it and dem something deh. Yeah. Of course, mi a go inna it, but inna it same. I wanna knock pan up deh. No, mi nah go knock pan wid, 'cause mi nuh know. And like yuh can drink, yuh can drink whiskey and dem something deh. Mi nuh have no company, and dat no, for mi alone. Tell mi yuh man. Oh, yeah, a Trump, a Trump him. A Trump him support. Mi nuh know if No, mi see yuh talk bout yuh people, yuh husband, yuh